Di boto hamu dong. Di bugasan perdalan ng ngoluta. Di ngolus si ganupari. Odol rotu pikirata akahagangguan. Na manusay pikirata. Gutur di bugasan pamikiryota. Sehingga Allah kita manukun di dia do Tuhani. Alan lam gaur di bugasan pikiran. Alani boto hamuma. Sadarion na binagemuta hatani di bata. Indada na dioray di bata hita godang mangido tu ibana. Alay inay mahita marsiajar asa marsihohot haporseot tu ibana. Dinaro hita mangido si pangidot tu ibana. Di bugasan hohom ni roha mahita maradopon ibana. Ondo nagabi ayat si pahusor-husorot tadi bugasar rohatta. Habakuk 2 ayat 20 namandok. Alay di bugasan joro habadion na do anggo Jahoba. Ikon hohom maradopon ibana sandok tanoon. Panurirang Habakuk na manurat hatan na baliyo. Mangulo di tonga-tonga ni haguturon nung nga godang di bulusimana ka pardalanan na mga lehon aka godang aka hagiluhon dohot hajahaton. Alani sampai gaur do dang dohot pikiran na pola do di sukuton ibana buasa di pasombu ibana masang gabi di patikon di batama sadahata naman dok hohom mahamu dia dopakku. Hohom dison ima na marlapatan ndada nagabe makohom ala na marsak manang mandele. Alay na manusoy hita do asagabe burju markarej. Hohom marhaporsyaon dia dopan ni debata mangido nasa si pangidoota. Jala makaporsyay ibana do na mga rajay di surgo do di tanoon na mga lehon nasa narikot di bugasan hapor luata. Aylan na si pata do majujutu hita mamikiri. Di natabay na kusukusukun dohot pangidoan jojot hita na naing mambayan alus dia kasukusukuta. Dak sabar hita lau paitehon alus na sa sitong na siya tuhatta di bata. Marhita parsiajarata di Habakuk 2:20 na paingoton ia hita ikon marhaporseon na marharajaon do di bata di bugasan habadiaon na jala marhadaulaton ikon may-mayma mahita di bugasan alus niya katangyata di bugasan sadario songon dia pa kanamasa di pagasan perngulot ta ingot hitam bahwa ka di parade Tuhan do nasa nariko di hita diaryon nang rodi ari marsogon. Di bata mangido tu hita asa adong hamu baon ni roha di basa kita. Manggatihon ganggu ni roha dohot pos ni roha marhapor seanto di bata. Alani, taleon mati kita lam meninggalhon kesibukan portibion sa tokin. Lam mangulon makohom maradopon di bata. Martangyang mahita, manang marsinggang mangido si Panginoota to debata. Laos tapatinggil masi pareota to mangihon hata ni debata. Jala tapilit masadarion debata. Ahapin na masa taingot ma debata hoddo marhadaulaton di harajonna. Marhohom ni roha mahita. Lau mangido si Panginoota dohot manjalo nasa narikot di bugasan yatma tajalo saluhut pasu-pasu ni debata hombartu nasa nataha perluhon say dinongani Tuhan mahita saluhutna horas malihita.